Marian Rhys, allwch chi ysbonio fi chydig bach am beth sy'n digwydd yn y lle hanes ma'r ar faes yr Eisteddfod? Wel, dyma'r tro cyntaf I babell hanes fod ar faes yr Eisteddfod, sy'n cael o bwyntio yn arbennig ar hanes ardal yr Eisteddfod. Felly mae hwn beth yn dro cyntaf. Mae wedi cael ei gychwyn gan y Gymdeithas Hanes Powys, a mi sgrifennon nhw at wahanol gymdeithasau, roedd pob cymdeithas hanes leol yn y sir yn gofyn iddyn nhw ddyn nhw'n gymryd rhan, ac mi atebon ar yw 20, a dwi'n cydychioli cymdeithas hanes lleol Llanfair Mair, a dyma'n arddangosfa ni, mi ddaeth yr arian o'r lotri genedlaethol, be maen nhw'n alw o, Heritage Lottery Fund, ie, o fanna, a chydig bach hefyd gan Clwb Hanes Powys, a wrth gwrs mae pob cymdeithas hanes leol hefyd wedi cyfrannu arian tuag ato fo, a mae cadw hefyd wedi yn rhan o fanna fo hefyd, yn bach o fanna fo. Felly mae pob grŵp wedi paratoi ar ddangosfa unigol o'i ardal nhw, felly? Mae'r stwff I gyd wedi cael ei baratoi gen I wahanol gymdeithasau, ond ni'n I anfon o wedyn I mewn I gynllunydd proffesiynol oedd wedi cael ei hirio gan Clwb Hanes Powys a'r arian wrth gwrs yno I dalu iddo fo, a felly mae wedi cael ei roi at ei gilydd yn broffesiynol iawn, ond mae'r stwff wedi dod o fi wrth y cymdeithasau hanes lleol I gyd. O, edrych y gwmpas, mae yna dipyn o hen luniau, hen fapiau, straeon am yr adeiladau a'r ardal. Ydych chi'n gobeithio bod hwn yn mynd I fod yn dysgu pobl o tu allan I Sir Drefaldwyn ynglyn â'r ardal yn ogystal â phobl leol felly? Wel, ie, bobl o fi allan yn arbennig achos mae Sir Drefaldwyn yn un o'r siroedd na sydd mae pobl yn mynd drwyddi a dyn nhw ddim yn cymryd gormod o sylw ohoni oherwydd mae'n ori ffordd I weld rhyw gastell neu rhywbeth ond mae'n ail lawer iawn iawn ar hanes yn Sir Drefaldwyn a dyn ni'n gobeithio bod hwn yn mynd I wneud bod yn dipyn o goriad llygad I ymwelwyr yn ogystal ag I bobl leol wrth gwrs.